Ehi piglio! Possiamo giocare a Friday Night Funky? Sei fortunato che non ho con me il mio cortello! Vieni! Andiamo su quel palazzo! Andiamo a giocare a Friday Night Funky! Stiamo sopra il palazzo! E dove è Friday Night Funky? Ti tiro! Muori! E tu fai... E poi ballo! Però poi inciampo come io ti faccio... Però io muoio al cielo mentre tu muori all'inferno! Poi lo possiamo giocare... Vaffanculo! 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 Vaffanculo!